dinghkrung latrau ga majaw, karai shaprat amyu rai. Yawng hpe chyeju kaba sai law, yawng a ntsa Karai Kasang karan htum ai shaman chyeju jaw ga law. Karai shaprat ai amyu ngu ai mahkawn hte shinggyim la wa sai. Yawng shada hpau yu bun awng hpe chyeju kaba sai. Ya dai hta e, dai na dai hpe dum shabyaw ya na, madum ninghkring ni hpe hkungga la rai let, byin ra ntsa de saw shaga dat ai. Lahpawk hte hkap jau hkalung la ga. Ya ten hta e, hpyi shawn da ai mahkawn rai nga ai, Du Mare Buga nga mahkawn hpe e, Reverend Pau Hkum kamshawng kaw na e, Jubilee poi sa ai ni yawng a matu nga nna, alu lap gumhpraw law law jaw let hpyi shawn da rai nga ai law. Ya ten hta e, yu ngwi ninghkring kaba, Lasham Hkali a Du Mare Buga nga ai mahkawn hte e, shangwi shapyaw wa na rai nga ai law. Yu ngwi ninghkring kaba hpe, lahpawk kaba tum let hkap jau la ga law. Grai chyeju kaba sai. Karai Kasang a chyeju gaw mauhpa rai. Dai ni anhte hkam la lu chyeju ni gaw, tingdang e, anhte Du Mare Buga hpung sha ni, dai ni anhte hpung de nga shaning hkri hpring nga sai. Dai majaw, ning rawng da hta kamsham let, dai ni anhte Du Mare hpe tsawra ai, Du Mare hpe galoi mung n-gun jaw ai, dai ni shara shagu jam bra nga ai. Anhte Du Mare hpung sha ni yawng a matu mung rai ga, ngu na, ngai gaw laga shalat da ai, Du Mare Buga ngu ai hkying mi sin hpe, madat n-gun jaw la marit. Du Mare Buga hpung sha ni e, Du Mare hpe tsawra ai rai yang lahpawk hte n-gun jaw ga law. Dai e Du Mare Buga hpung sha ni yawng, hti lu hta, chyeju ni grau na hpung su wa ga law. Du Mare Buga, Du Mare Buga, nga shaning hkri hpring nga sai. Du Mare Buga, Du Mare Buga, nga shaning hkri hpring nga sai. Kabu gara mahtau garu shaning rai nga, mungkan hta jam bra na sai. Jubilee hpring nga sai. Du mare buga, du mare buga, lashi myit pyi hpring nga sai. Oh, du wa marit, shan wa marit, oi. Shung hpung si ni hte hkap dau nna, sinpraw sinna dingdung dingda jam ra nga ai, hpung masha yawng hpe, chyeju mali masat htingnu rau, kabu gara hkap dau nga yaw. Oh, 50 ning chyeju mali mahtau garu sai. Oh, manau dum let, mahtau dum let, chyeju shakawn sai. Myit hkum mang rung ahkying gumdin le, 50 ning chyeju mali manau dum let, Karai a chyeju hte hpring nga sai. Hallelujah. Kabu gara mahtau garu shaning rai nga, mungkan ting jam ra nga sai. Chyeju mali chyeju hpe hkam la lu, du mare buga, du mare buga, lashi myit pyi hpring nga sai. Du mare buga, du mare buga, lashi myit pyi hpring nga sai. Ji woi ji wa, makawp maga lai wa ai buga, makam hta ru dum nga sai. Ya dai ni chyeju shakawn ai, du mare buga, du mare buga, lashi myit pyi hpring nga sai. Du mare buga, du mare buga, lashi myit pyi hpring nga sai. Oh, du wa marit, shan wa marit, oi. Shung hpung si ni hte hkap dau nna, sinpraw sinna dingdung dingda jam ra nga ai, hpung masha yawng hpe, chyeju mali masat htingnu rau, kabu gara hkap dau nga yaw. Oh, 50 ning chyeju mali mahtau garu sai. Oh, manau dum let, mahtau dum let, chyeju shakawn sai. Myit hkum mang rung ahkying gumdin le, 50 ning chyeju mali manau dum let, Karai a chyeju hte hpring nga sai. Oh, 50 ning chyeju mali mahtau garu sai. Oh, manau dum let, mahtau dum let, chyeju shakawn sai. Myit hkum mang rung ahkying gumdin le, 50 ning chyeju mali manau dum let, Karai a chyeju hte hpring nga sai. Du, du, du mare, chyu, chyu, chyu mali, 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 du, du, du mare. Dai du mare buga shangun nga ai, dai ni, maigan shara shangun nga ai, dai du mare buga hpung sha ni, dai na disa ai nwa ni, yawng a zan rai sa shaman di jaw yang ga, yawng hpe ji wa sai. Du mare buga nga hkawm hpe shangun shadaw mat ai. Yu hkring wa hpe nachying wa chye dum sai law, dai hkawm hpe Salang Nawng Hting dum nta masha ni kaw na, dai na sa htoi ni yawng hte madat hkam sha na matu nga na, Jubli alu lap, mungga jaw mang let Salang Kazing Nawng Hting dum nta masha ni kaw na, hpyi shan da ai ga ai law, hpyi shan ya ai dum nta ni a ntsa, Karai Kasang grau na shaman ya u ga law. Rau chye na bai, dai na yungwi mara lamang hta, saw shaga let sa du shangwi shapyaw ai gaw, yungwi shayi Karen Hkaw Nan rai nga ai law, tawk hpawng htum let hkalum la ga law. ယုံကြည်ပျော်ရွှင်လာပါလို့။ အားလုံးပဲ မင်္ဂလာညချမ်းလေးပါရှင်။ Sut tai mungdan nga mahkawn e law, madat n-gun jaw la marin. အခုဆက်လက်ပြီး ဒီညဆိုတဲ့သီချင်းလေးနဲ့ ဖျော်ဖြေချင်ပါတယ်။ နားဆင်ပေးပါ။ Ya zawn, anhte a National Jubilee poi hta sa du let, shagrau sha shingri shaman wa ai, yu shi, Karai Hkawn Nang hpe nachying wa chyeju dum sai law. Yang tut na bai, yu shi nang lasum tu mai a shingri shayawng hku san hte madat hkam sha lu na rai ga ai law, anhte a yu ninghkring ni hpe tang pawk htum let hkalum la ga law. Gade na ahkying aten hta mung, laksan saw shaga da ai, yu ninghkring ni a shingri shayawng hku san hpe madat hkam sha lu na rai ga ai law. ချစ်ခင်လေးစားပါတော့ လူကြီးမင်းများနဲ့ ဧည့်သည်တော်များခင်ဗျာ၊ ခုချိန်မှာ တေးသံရှင် လစွန် တူးမိုင် ရဲ့ ဖျော်ဖြေတင်ဆက်မှုကို နားဆင်ခံစားမှာပဲ ဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ မကြာမီအချိန်တွင်းမှာလည်း အထူးဖိတ်ကြားထားတဲ့ ဆင်ယို တေးသံရှင်များစွာရဲ့ ဖျော်ဖြေတင်ဆက်မှုကို နားဆင်ခံစားရမှာပဲ ဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ Manga shaning hpring ai hta Jubi hta hkrum tsup la lu ai, anhte a tsawra ai kanu kawa hpu galaw yawng hpe, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law. Ya ngai mahkawn na shakawn lam mahkawn gaw, Yesu Isa de ngu mahkawn hpe re ai, lahkam sha la yu ga. Grai chyeju kaba sai law. Ya na zawn, sa du let n-gun jaw yawng hte hpe, n-gun mi ai lu, shamyit shabyin mat wa ai, yu ngwi shanang hpe, nachying wa chyeju dum sai law. Ya matut na bai, shamyit shabyin na gaw, mahkawn ga shara hte, yu ngwi ninghkring, Hkaru Seng a aten rai na rai ga ai law, tap hpawng htum let hkalum la ga law. Yu ngwi ninghkring Hkaru Seng a hkrum sup sakse nga mahkawn hpe, salang bwi lap bawm sau dum tam sha ni kaw na, dai na sa du ai ni yawng hte madat hkam sha na matu nga na alu sep mi tup jaw bang let hpyi shawn da rai ga ai law, matut na, hkrum sup sakse nga ndai mahkawn hpe sha, salang maran shang lum dum tam sha ni kaw na mung, salang maran zau bawm hte alu tam kawmati ni madat hkam sha na matu nga na alu lap sep lahkawng tup jaw bang let hpyi shawn da rai ga ai law, matut na, yu ngwi ninghkring Hkaru Seng a ji dwi a ga shagawp nga mahkawn hpe, salang lazing nawng ji dum tam sha ni kaw na, dum re hpung woi ni yawng madat hkam sha na matu nga na alu lap sep mi jaw bang let hpyi shawn da rai ga ai law, alu jaw bang let hpyi shawn ya ai dum nta ni yawng a ntsa Karai Kasang kaw na shaman chyeju nhpaw n-ya hkam la lu ga, ngu na kyu hpyi dat ya ga ai law, anhte a yu ngwi ninghkring hpe tap hpawng htum let kalang bai hkalum la ga law. Hkungga tsawra nu wa myi su hti man yawng hte e, dai na na, anhte yu ngwi hpe n-gun jaw nga ai tsawra nu wa ni, anhte Jubilee gun rai dut komiti kaw na, anhte yawng mai lang ai baw wan shadaw, langhpawk dum wan pan ni, anhte dut garan nga hku re, dai hpe yawng anhte n-gun jaw la ga law. Grai chyeju kaba sai, grai mung kabu ai, grai mawdaw nga ai re. Dumre buga Hkalup Hpung a 50 ning jan Jubilee hte e nawku jawng wa shawn ai namang hta, ndai zawn re na, yu ngwi hte shanglawm lu majaw chyeju dum ai. Ngai hpe saw shaga ai myit kanau, lasham hka ni hpe mung grai chyeju dum ai. Lasham hka ni mung, baw hpraw wa rung, u hku hku u ga, kashu kasha mung bye hku ta hku lu u ga, ngu na tsun mayu ai law. Yawng mayu ai, ndai mahkawn gaw, anhte yawng hkra hkawn ga. Hpe chyeju kaba sai, ya hpyi shawn tawn da ai, mahkawn langai mi hte ngai, shingli yawng yung ai, chyeju ya ga shakawn, mahkawn rai na re ai. Chyeju dingla ni hkrai hkrat wa ai, ga shakawn ga malai ni hpe e, dai ni na anhte Wunpawng ramma ni gaw n chye daram rai wa sai hku re. Dai re ai majaw, amyu sha ni e, ramma ni e, anhte a Pali ngu gaw, Jinghpaw ni a kraw kaw na hkrat wa ai, kraw kaw na, n-gup kaw na hkrai hkrat wa, ndai gaw manu dan ai lam re ai. Dai majaw, shingkut ndai e, ya ndai gaw ga shakawn hkrai kaman rai na re, ga malai hkrai kaman rai na re ai, madat ya mi, mahkawn nnan ma re ai. Chyeju kaba sai, ya na zawn, sa du let shagrau sha shingwi shapyaw mat wa ai, yungwi ninghkring hpe nachying wa chyeju dum sai law. Ya matut na bai, dai na na, anhte a 50 ninghpring masat yungwi byin ra hta, sa du n-gun jaw nga ai yawng hte hpe, laksan saw shaga da ai Stereo yungwi shayi Langa Sin Sin kaw na shingwi shapyaw dan rawt na ra ga ai law. Yungwi shayi Langa Sin Sin a Sawk ai yu sawk brang nga mahkawn hpe salang Shadau Tang dum nta masha ni kaw na alu kaja gumhpraw 5000 jaw bang let hpyi sharan da ai ra ga ai law. Matut na, yungwi shayi Sin Sin a Dai Daw Shara nga mahkawn hpe salang Shazaw Hawng Hkawng dum nta masha ni kaw na, dai na sa du n-gun jaw nga ai ni yawng hte madat hkam sha lu na matu nga na, Jubili alu 10000 jaw bang let hpyi sharan da ai ra ga ai law. Hpyi sharan ya ai dum nta ni yawng a ntsa, Karai Kasang grau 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 nna shaman ya u ga, ngu na kyu hpyi dat ya ga ai law. Sin Sin hpe tahpawk kaba dum na hkalum la ga law. Yawng Merry Christmas ngu shawng na, kasi ngu na shakram yu law. Dai na zawn, Du Hpawng bu ni a 50 ninghpring ja Jubili hpe, nawku dingshaw yungwi byin ra lamang hta shang lawm lu majaw grai kabu ai. Shi sha tawn da ai mahkawn, Dai Daw Shara nga mahkawn hte yawng hpe shangwi shapyaw yu law. Oye, na yaw, masha kade law tim na yaw. Tsawra ai. Tahpawk, tahpawk. Sa mi bai hpyi shawn tawn da ai, sawk ai nu sawk ra nga mahkawn a malai hku na, sa chye yu rit nga mahkawn hte shangwi shapyaw mayu ai. Yawng rai kashung ai i, rai timung, kata hte kata hte n woi la i? Ten du yang sa chyai du rit dang, hpang a pyaw shara ai saw hkungga, wawk wawk su ni hte kaw nga, shi du dang na ni muk hku saw, aten lu yang sa chyai du rit yang, rang du jang hkawt lu, malu sa hku hte hkalu. Yawng hpe chyeju kaba sai law. Anhte Dumre buga hpung ten 50 hpring, ja Jubli poi kaba hta, ya na zawn, sa du let, shanglawm shangun shapyaw ai atsin hpe grai chyeju kaba sai. Karai Kasang grau na shaman ya u ga, ngu akyu hpyi dat ya law. Ya kalang mi bai, dai na, sa du n-gun jaw nga ai tsawra nu wa ni hpe shangun shaga na gaw, anhte tsawra hkungga ai, anhte Dumre bu ni galoi mung saw shaga yang, galoi n ning dang ai, galoi mung karum shingtau la ai, anhte tsawra hkungga ai, director hte yungwi ninghkring, mahkawn ga shalat ninghkring, Galau Zungki anhte na re law. Yungwi ninghkring kaba, Galau Zungki a Tsaw hpe chyu nga mahkawn hpe, salang Karen Naw Awn, Tum Tam sha ni kaw na, anu lap 1000 jaw bang let, hpyi shawn na rai ga ai law, matut na, Tsaw hpe chyu nga ndai mahkawn hpe, Sut Dum, Maran Zau Bawm Dum Tam sha ni kaw na mung, Jubli poi hta sa du n-gun jaw nga yawng a matu ngu na, anu lap 20000 jaw bang let hpyi shawn na rai ga ai law, matut na, Yungwi ninghkring Galau Zungki a Tsaw hpe chyu nga ndai mahkawn hpe, salang Hkyet Zau Tang Dum Tam sha ni kaw na mung, Sut Dum Lanan Na Seng Dum Tam sha ni madat hkam na matu nga na, alu lap 1000 jaw bang let hpyi shawn na rai ga ai law, ya na zawn, alu jaw bang let hpyi shawn ya ai dum nta ni yawng a ntsa, grau grau na, Karai Kasang shaman ya u ga law. Anhte a yungwi ninghkring hte director, mahkawn ga shalat ninghkring, Galau Zungki hpe tap hpawk htum let kalang bai hkalum la ga law. Grai chyeju kaba sai, ya na zawn, Jubli poi hta, mahkawn tsa lu hkawn na jaw, grai rawng nga ai, saw shaga ya ai nau hka de, hpung sha yawng ntsa, Jubli a shaman chyeju lu nga u ga. Bagi mung Jubli shaman chyeju grai lu mayu majaw, n shaga sa na mung mu, myit da myit timung, aten hte shaga ya majaw, grai chyeju kaba sai. 50 ning Jubli rai majaw, dai na gaw, mawan lai masai mahkawn ni hpe mahkawn dan mayu ai, mahkawn hpyi jan ya nu wa hpunau ntsa hta mung, du na ra ai, shaning nnan hta shaman chyeju hte hpring u ga, grai chyeju kaba sai. Dai na zawn, mu ga grai na masai, manaw manang yawng hpe bai mu lu majaw, wa grai lu ai. Hpang shut nna hpyi shawn da ai, so bai chyu nga mahkawn hpe mahkawn dan yu ai, dai mahkawn hpe, dai ni Jubli hta, grai shakut taw nga ai ramma yawng, ba hkoi u ga, bagi de rau mahkawn nga i, grai chyu wa sai. Bagi de arawng nga ai, grai kabu ai, yawng ntsa Karai Kasang shaman chyeju lu nga u ga. Ya zawn, anhte a Dumre buga hkalup hpung 50 ning hpring ja Jubli moi kaba hta, sa du let shakram shana shingli shabyaw mat wa ai Yungwi Ninghkring kaba Galau Sung Ki hpe nachying wa chyeju dum sai law. Ya matu na bai, anhte Dumre buga kaw na yungwi shayi ja seng ban a shingli shabyaw hku san hpe madat hkam sha na ra ga ai law. Tauhpawk htum let kalang mi bai, hkalum la ya rit law. Yawng ngwi pyaw shana rai u ga law. Ya nan zawn, Dumre buga hpung 50 hpring ja Jubli kaw shanglawm lu majaw, yawng hpe chyeju kaba sai law. Mahkawn a ga baw gaw lam yu sai na nsen nga re. Dum wa sai law. Chyeju wa sai, ya na zawn, sa du let shingwi shayawng mat wa ai, ngwi shi hpe nachying wa chyeju sai law. Ya matu na bai, anhte a 50 ning hpring Dum Re buga hkalup hpung ja Jubilee woi hta sa du let shagrau sha ai, Yungwi Ninghkring, Jackson Chua shingwi shapyaw hpung nsen hpe madat hkam sha na ra ga ai law, tawk hpaw ja wa dum let hkalum la ga law. ဆက်လက်ပြီး စတီယိုတေးသံရှင်၊ နိုင်ငံကျော် စတီယိုတေးသံရှင် Jackson ထွန်းရဲ့ ဖျော်ဖြေတင်ဆက်မှု အားပေးကြပါစို့လားခင်ဗျာ။ Jau Tangchi dum nta masha ni hku na, alu lam mung nga jaw wang na chyeju shajan da rai nga ai law. Matut na, ဆက်လက်ပြီး တေးသံရှင် ကျမ်းစာချွဲရဲ့ ကချင်မြေကိုလာပါ ဆိုတဲ့ တေးသွားကို ဦးဆောင်ဖော် မိသားစုကနေပြီးတော့ အလှူတော်ငွေ ကျပ် 2 သိန်း ထည့်ဝင်ခြင်းအဖြစ် တောင်းဆိုထားခြင်းပဲ ဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ အခုလိုမျိုး အလှူငွေ ထည့်ဝင်ခြင်းအဖြစ် တောင်းဆိုပေးပါတော့ မိသားစုများအားလုံးအပေါ် ဘုရားသခင် သာ၍သာ၍ ကောင်းချီးပေးပါစေဗျာ။ Ya zawn e, Chyum mare nawku hpung hta e, Jau Jubilee poi wa hta shang lawm lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe ja ja shakawn ai law. Anhte Chyum mare nawku hpung hta e shing nga ai hpung shwa ji ban yawng mung, Jubilee a chyeju yawng hkawm la lu n ga, Karai Kasang grau na shaman ya u ga law. Rai timung, dai na du sa wa ai Jinghku Jingyu nu wa hpunau ni yawng hpe e, moi e, Christmas shana rai majaw, Christmas mahkawn e yawng hpe e, mahkawn shakawn let, I wanna wish you a Merry Christmas mahkawn hpe hpang e, sinpraw sa na dum dum da awng nga nga ai wunpawng myu sha ni yawng hpe e, ja ja i woi mahkawn e kalang yu ai, shakut shakut yu ai law. Anhte myu sha ni, shakawn bum kaw nga rai timung, Pale kaw nga rai timung, anhte maigan gara kaw mi du nga rai timung, ayen na anhte machyi sumri ngang ngang gyit let, tsawra myit hte matut na anhte hkawm sa rai yang e, Karai Kasang a chyeju ni grau na anhte hkam la nna, tsawra myit hte matut na anhte langai hte langai ra lam hta karum madi shadaw hkawm sa wa ga. Ja ja i woi mahkawn e lu ai ni yawng hkang wa ai a. Karai Kasang a chyeju hpe chye na shakawn ai, sha Jubilee hta e shang lawm lu ai majaw, nang hkum hkra kabu chyeju dum ai law, hpyi shawn da ai galoi hkam lu ai mahkawn hte matut na, mahkawn shingwi shingyaw mayu ai law. ကချင်မင်္ဂလာပါ။ ဒူမရေကိုလာပါ။ ဒူမရေကို Come on, everybody, let's go. ဒူမရေကိုလာပါ။ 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 အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ အားလုံးပါ ဘုရားရှင်ကောင်းချီးပေးပါစေ။ ပျော်ပွဲပျော် Christmas ပွဲပါတော့။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Dai ni anhte Du Mare buga hpung hte manga shi ning hpring ja Jubilee poi kaba hta e ya na zawn tsawra hkungga ai Myi Hkau Lahtaw Zaw Lung, Jackson Htum mung myit mada du wa hte rai nna, ya na zawn shang lawm let, shingwi shapye lawm ma sai, grai chyeju kaba sai, ngu tsun yu hku re. Lahpawk hte lang kau shagrau la pri law. Ya matu na bai. Yungwi ninghkring, hpau te htang sa na myit ra mahkawn ni hte bai, tsawra nu wa ni hpe lang bai shingwi shapye sa wa na re. Dai hku de hpang gaw, anhte a tsawra hkungga ai, Director hte sumla hkrung ninghkring, Yungwi ninghkring, Director Lahtaw Zau Ting a aten rai na re. htan sa na mahkawn hkwi kau na sha rai nga ai. Nat Kau Sai laika bung nga hpe bai hkawn dan yu law. Chyeju kaba sai. Hello, Grace Team la le, rang hku la. Dai ni hte dai ni, grau na bawng ring sut su wa u ga, du mare. Ya na zawn, ndai Dum Mare buga hpung de 50 ning ja Jubilee hta, yubak hte, na zawn sa n-gun jaw ai, sa shing shaga sai, yubak shi Pau Htwe Htun San hpe grai chyeju kaba sai law. Ya dai hta gaw, ya tsawra hkungga ai Director hte yubak ninghkring, yubak ninghkring, Lahtaw Zau Dinga dai na re. Service တွေ ရုပ်ရှင်ဗီဒီယိုသရုပ်ဆောင် စတူဒီယိုသီလရှင် Lahtaw Zau Ding ရဲ့ ဖျော်ဖြေတင်ဆက်မှုဖြစ်ပါတယ်။ Ndai tsawra hkungga ai Director Lahtaw Zau Ding a bai wa na wenyi ntsa hpe gaw, ndai tsawra hkungga ai Salang Maran Shalom hte nta masha ni kaw na, amying gumhpraw 2000 tup jaw bang let, dai na du sa ai Hpungtau Lungdai hte Hpungtau Sen Hkam, gawgap komiti ni hte, dai na du sa ai yawng a matu nga na, amying gumhpraw 2000 tup jaw bang let hpyi shawn da re law. Matut na sha, Sut Du Ladan Laseng tup nta masha ni kaw na mung, anhte a tsawra hkungga ai Salang Hkyet Zau Dang a matu nga na, amying gumhpraw 2000 tup jaw bang let, bai wa na myit buga ngu ai yubak nsen hpe hpyi shawn da re. Matut na, yubak ninghkring Lahtaw Zau Ding a bai wa na myit buga nga hkawm hpe Salang Machyi Tu Sam Dum nta masha ni kaw na mung, amying gumhpraw 2000 jaw bang let hpyi shawn da rai nga ai law. Hpyi shawn ya ai, dum nta ni yawng a ntsa, Karai Kasang grau na shaman ya u ga law. Anhte a yubak ninghkring Lahtaw Zau Ding hpe chyam hpawng kaba tup let hkalum la ga law. Hello! Yo! Happy Christmas, yo! Ngai hpe wa ta hpang n dum tim n ra sa, la sa la na mi ta re majaw, ta hpang hka ma hkawm ai re. Eta, du re na, du ma ta ma ya, wi ya hkang ja i. Hkang ja ai wa, jahpawt wa mungdan, wi ya hkang ja wa, ta hpang lam ya i. Jahpawt, gring ai sumla dum shada Lahtaw Zau Ding a ning wa ai gaw, ndai Dunghtawng lawk ni gaw, ngai jawng lu nga ai hte lu na ning wa ai majaw, Dunghtawng gaw ngai a chyeju, chyeju madu buga e, bai na, dai na ngai gaw hkawn na gaw mu, ai Dunghtawng gaw nga ai, hkawn ni Dunghtawng gaw nga ai. Sumla dum shada ning wa ai, Lahtaw Zau Ding, mahkawn ga shara a tang a, bai wa nang, nye buga mung hkawn hpe, shinggyim yu ai, dai hkawn, dai kumhpa hpyi ai, kanu wa ni, Sut Du ni, Manaw ni, yawng mung, kabu gara Christmas hte dai yawng mi law simsa lau ga nna, ngai kaw na hpyi ya mi law. chyeju kaba sai. Ya dai hta gaw, anhte ginjang byin adu sa wa ai hkat htum nawku hpung ni a ga hkrang hte matut na jawm yu n-gun jaw la lu na re. Ya na zawn, anhte Dumre buga hpung a sasana ginra langai rai nga ai, ginjang byin adu sa wa ai hkat htum nawku hpung sha ni a ga hkrang hpe jawm yu n-gun jaw la ga law, lahpawk hte shagrau la ga. Dai majaw hpang anhte hpyi shawn da ai mahkawn ni mung grai law nga hku re, matut manoi anhte tsawra nu wan hpe shingwi shapyaw sa wa na re, chyeju wa sai. Ja Jubili, ja nsam hte, dai na zawn, ndai Dum Re buga hpung de 50 ning hpring ja Jubili, dai na lamang hta, dai na zawn sa du let, ga hkrang hte shawng lawm ya ai, yin jang de na du sa wa ai, hkat htum, buga hpung sha de rai chyeju kaba sai law. Ya matut na bai, yin mung shi sha, ja num ma ya myit ra mahkawn hte bai, tsawra nu wa ni hpe shamu shaga mat na re. Dai ngut ai hpang gaw, anhte a tsawra hkungga ai, yu wenyi hkring kaba Lapang Doi Wa Ma aten rai na re. Anhte hpyi shawn da mahkawn ni hte, shamu shapyaw na yu wenyi hkring ni hpe mu, anhte chyen chyen rai nga sai, tsawra nu wa ni, anhte kabu gara let, dai na lamang hta, anhte yawng shawng lawm ga ngu, tut na sa shaga dat ni law, chyeju kaba sai. Grai chyeju kaba sai, dai hte hta gaw e, laksan saw shaga let, anhte zawn sa du na rai nga ai. Anhte Tsawra Hkungga Yin Wenyi Hkring Kaba, Labang Doi Wa Wa aten hta re. Labang Doi Wa Wa, Hkawn Myit Su ngu ai yin wenyi nsen hpe gaw, anhte Tsawra Hkungga ai salang Maji Du Tsang dum dam shan kaw na, Dum Re Buga kaw shanu nga ai kanu ni yawng a matu nga na, alu chyam gumhpraw nsen lahkawng tup jaw bang let, hpyi shawn da re law. Ya na zawn mahkawn kumhpa hte hpyi shawn ya ai, salang Maji Du Tsang dum dam shan ya ntsa, Jubili shaman chyeju hkam la ga ngu akyu hpyi dat ya law. Labang Doi Wa Wa a aten na re, lakhpawk hte shagrau la ga law. Tsawra ai ni hte, ya zawn, hkrung tsup shingwi shapyaw lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Shawng e, hpyi jaw la ai rai nga ai, Hkawn Myit Su ngu ai mahkawn hpe shawng ya ya mi. Hpyi shan da yung ngwi set hte rau, shagu shalawm ma sai, ndai tsawra hkungga ai, yung ngwi ninghkring kaba, Lapang Htoi Wang hpe grai chyeju kaba sai. Jubili shaman chyeju hpring tsup nga ga ngu anhte dum re buga hpung sha yawng a nkau malai akyu hpyi dat na law, chyeju kaba sai. Ya matut na bai, hpyi shan da yung ngwi set hte rau, dai na disa tsawra nu wa hpe shagu shaga na gaw, yung ngwi ninghkring, Maran Naw Seng a aten na re. Yung ngwi ninghkring, Maran Naw Seng a Maning Na Christmas nga mahkawng hpe, Salang Lahpai Tu Ja Dum tam sha ni kaw na, alu ja gumhpraw mun 5 jaw bang let hpyi shan da ai ga ai law. Matut nna, yung ngwi ninghkring Maran Naw Seng a Sumsaw Htingnu nga mahkawng hpe, Salang Lanan La Seng Dum tam sha ni kaw na mung, dai na sa jun hkun jaw nga ai yawng hte, madat hkam sha na matu nga na, alu lap 4000 jaw bang let hpyi shan da ai ga ai law. Hpyi shan ya ai, dum nta ni yawng a ntsa, Karai Kasang grau grau na shaman ya u ga law. Anhte yung ngwi ninghkring hpe tawhpawm dum let hkalum la ga law. Yawng hpe Merry Christmas shawng shakram mayu ai. Dinghtawng mare hpung de ai, 50 ning ja Jubili hte e, nawku ding shawng poi hta e, yung ngwi de shang lawm lu majaw, Karai Kasang a chyeju shakawn ai. Shawng nnan, Christmas le majaw, nye mahkawn la langai rai nga ai, Maning Na Christmas nga mahkawn hpe shawng shagu ya mayu ai. Chyeju kaba sai, hpang shut hku na hpyi shawn da nga ai, mahkawn rai nga ai, n nga mat sai, yu ninghpring kaba wa du Hpri Lum Mang Lai Shu hta hkawn da ai, General Sumsaw Htingbu nga mahkawn hpe shakut shaja ya mu ai. Chyeju kaba yu nsen hte rau, shing shara ma sai, yu ninghpring Mara Naw Sen hpe grai chyeju kaba sai law. Matut na bai, shing shara na yu nsen hte, dai na Hkristu a tsawra nu wa ni hpe, shingwi shingda na gaw, dai na tsawra hkungga ai, yu ninghpring kaba, Ginzai Lup Naw a ten ya re. Yu ninghpring, Ginzai Lup Naw a chyeju hpring ai Christmas a mahkawn hpe, Salang Pwi La Bawm Sau Dum ta sha ni kaw na, alu jang gaw, Sami Mung Ma jaw bang let, hpyi shawn da ra ai gaw, matut nna, yu ninghkring Minsai Lunau a chyeju hpring ai Christmas nga mahkawn hpe, hpungtang 10 tang 6 dum 8 sha ni hku na, alu nang mung nga jaw wa let chyeju sha da ra nga ai law. Matut na, yu ninghkring Minsai Lunau a Karai jaw ai mungdan nga mahkawn hpe, salang Vwilap Bawng Sau dum 8 sha ni kaw na, shat dat kaw shak bai shadu nga ai ni, daw jau nga ai ni yawng a matu nga na, alu lam 1000 jaw bang let hpyi sharan da ra nga ai law. Hpyi sharan ya ai dum nta yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga law. Anhte a yu ninghkring kaba Minsai Lunau hpe kalang mi bai tabawk hte hkalum la ya rit law. Wunli lu ai, chyeju hpring ai, shana nan rai sai law. Ya ndai Dum Mare buga hpung, ndai 50 ning hpring Jubilee chyeju shakawn la ngut ai hpang gaw, grau na lu su ai, bawng ring ai buga hpung, grau na hpaji ninghkring ni hpe grau na shalap shaprat lu ai buga hpung rai wa u ga, myit kaw na nan yu hpyi hku re. Hpyi sharan na mahkawn ni hpe shinggyit pyaw nna, ja gumhpraw hte shang lawm ya ai sut tu ni, tsawra ai ji ban yawng hte hpe mung, dap sumhkran chyeju dum ai law, Karai jaw ai mungdan nga hpe e, shawng nnan hku na shinggyit shapyaw mayu ai. Anhte a pyaw ai, wan ai, manu dan ai mungdan hpe Karai hkam la ya ai hpe chyeju dum let, Karai nang kashung ai, nang hpawk hte kalang shagrau la ga law. Yawng chyeju hpring wa u ga. kalang bai n-gun jaw la ya rit law. Chyeju kaba sai law, ya na zawn, sa du let, grau sa shingwi shinglam wa ai, yu yin hkring, Ming Sai Num Naw hpe, nachying wa, chyeju dum sai law, ya matu na bai, yu yin shingtang, Singhkung D ML5 a, shingwi shinglam hpung sen hpe, madat hkam sha nga rai nga ai law. Yu yin shingtang Singhkung D ni a, rau maren sha nga mahkawn hpe, Salang Sanut Hkali gawp byin dum nta sha ni kaw na, live kaw nga ai hte sa du, ngut jaw nga ai wa tu nga na lu lap, san mi jaw hkawng let hti sha na rai nga ai law. Matut na, yu yin shingtang a, nye prat nga mahkawn hpe, Salang Lahkri San Awng dum nta sha ni kaw na, Wunpawng myu sha ni yawng a matu nga na lu lap, san mi jaw hkawng let hti sha na rai nga ai law. Hti sha ya ai, yawng a sa rai sa shawan ya u ga law. Yu yin shingtang, Singhkung D ni a, tang hpawng hte na lu la ga law. Hello, yawng kaja kun? Yawng ngwi pyaw shana rai nga law. Shawng na, Karai Kasang wa a chye hpe shakawn ai. Shawng na me e, Efraim a mahkawn hpe shakawn ai ni re ai. Yawng madat hkum jaw la ya myit. Wu yang yawng hte arau hpa mayu ai hku mai na law. Okay. mare sha ma hkawn ni hpe hkawn tawn ni rai law, dan hkut jaw la ya rit. Yawng hpe grai tsawra ai law. Chyeju sai law. Ya ga mi bai, shingli shingla gaw anhte Chyum re ai jaw rai nga ai, sutsen awng a aten rai na rai nga ai law. Tsap hpawk htum let, hkalum la ya rit law. Chyum re ai jaw, sutsen awng a ra sharawng ai mahkawn hpe, Ju kaba, hpang chye na tawng dum tam sha ni kaw na, dai na sa du ai ni yawng, madat hkam sha na matu nga na alu lap, sat mi jaw bang let hpyi shan da rai nga ai law. Jubli alu jaw bang let hpyi shan ya ai, Ju kaba hpang chye na tawng dum ta ntsa Karai Kasang grau na shaman ya u ga law. Yu mayu taw sai kun? Yu nga taw sai kun, anhte sawt shaga da ai yungwi hkring ni grai naw nga ai rai nga ai law. Dai majaw anhte a shani sharawng lamang hpe ngut kre hkrak hkut jaw la ya ri. Du re Idol sut seng wa shani sharawng ngut ai hpang gaw, anhte laksan sawt shaga da ai yungwi ninghkring Lasaw Lung Ra a aten rai na rai nga ai law. Okay. Ndai ga mi gaw e, n-gun shi rai sa yu ga ai. Zakia, hkan na ku? Hkan na ku? Okay. Zakia hpe i, hkawn nang yu ga ai. Shinggyim shangun wa ai, English dang rai nga sing wa, chyeju sai law. Ya, chyu nang ai, ya, de lu na, ngut jaw nga ai, yawng hte hpe, ngut mi lu, shing jaw na htu, yu lu hkring, lasawng lungdang hpe, Pera ntsa de saw jindat nngai law, tawk hpawk htum let hkrum la ga law. Yu mi hkring lasawng lungdang na, sinsa ja nga hkawn hpe, sala, shu zaw, Hong Kong dum dam sha ni kaw na, alu ja gumhpraw 30000 jaw bang let hpyi shan ta rai nga ai law, hpyi shan ya ai. Salang Shut Zawng, Hong Kong du kata a ntsa Karai Kasang kaw na shaman ya u ga law. Grau hku ta? Palawng je law ye. Hpaw de sa chye ya ya. Chyeju kaba sai. Ya ten jahkra grai kasi rai timung, n-gun jaw lawm nga majaw grai hkru ai. Dai jang shawng nnan anan hku na, shi shawng hta mahkawn rai nga ai, Sinza Ja ngu mahkawn rai shawng n-gun jaw hkam myit. Lam hkrit ai yaw. Okay, dai hkawn na, ya lang gaw, anan dai mahkawn hkawn na galoi maka hkyi hkut sha ai. Hpaw ya ga ni ya na grai baw ai. Ya, hpa baw mahkawn rai nga ku? Wunpawng shadang sha ni, lam hpawm n sha na matu, sadi jaw na, Wunpawng shadang sha ya. Okay, Wunpawng shadang sha ni maigan la hkawm wa na matu, Wunpawng shadang sha nanhte a ta wa sha re. Okay. Chyeju kaba sai, Wunpawng shadang sha ni hpe grai tsawra ai re yang, ndai mahkawn hte jahkrit sha ai re, Wunpawng shadang sha ni, Wunpawng shayi sha hpe tsawra la ga, Wunpawng shayi sha ni ma, Wunpawng shadang sha hpe tsawra hkrat ga, nna, n-gun jaw nu ai, chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai law, ya na sa sa htu let shakang sha, shing shayawng mat wa ai, Ying Hkring, Lasaw Lungdang de nachying wa chyeju sai law, Ya hkrum na bai, ya hte lu hkra n-gun jaw nga ai hte hpe, nhku yu shingwi shingwi na matu, anhte a mahkawn ga sara hte, yu ni hkring, Anta a hte rai nga ai law. Yu ni hkring Anta a, labu ban hte sinjai saw myit a mahkawn hpe, Salang Masing Nawngji, dum nta masha ni kaw na, woi sha dai kawng kaji hte, ramma ni yawng madat hkam sha na matu nga na alu hta gaw, law jaw hpang ya yu shan na rai nga ai law. Anhte yu ni hkring hpe tau htu let, kalang mi bai galaw nga law. Yawng ngut yawng hkam sha nga u ga law, mahkawn ga sha a tang re ai. Ngai gaw, nanhte ni nang mu ga na re ai, ngu re ai masa hkang e, dai na hkum tsun lu ai chyeju dum ai re. Mahkawn hpe hpyi ya ai kanu kawa, yawng a ntsa mung, grau nna Karai Kasang kaw na shaman chyeju lu la u ga, yu hpyi ya nngai. Chyeju kaba law, n-gun jaw la majaw. Matut nna, ngai na mahkawn album kaw rawng ai, Na a Sama ngu ai mahku hpe bai, n-gun jaw la myit law, chyeju kaba ai. Chyeju kaba sai, ya na zawn sa chyu let, shagrau sha-a, shamyit sharawt wa ai, hkawn kasha hte yu mi ninghkring, atang hpe nachying wa, chyeju dum sai law. Yup nga taw nga sai kun? Naw nga ai kun? Du mare bu ni naw nga ai kun? Anhte shamyit sharawt ai yu mi ninghkring ni grai naw naw nga ai rai nga ai law, ya dai hta bai, anhte laksan saw shaga da ai yu mi ninghkring, an naw a shamyit sharawt hkum nsen hpe madat hkam sha na rai nga ai law. Tap hpawk htum let, hkun jaw la ya rit, hkalum ya rit. Yawng ngwi pyaw simsa ai shana rai u ga. အားလုံးမင်္ဂလာပါ။ ပထမဦးဆုံးအနေနဲ့ အချစ်ငယ်ငယ်လုပ်ပြီး သီချင်းလေးသီဆိုချင်ပါတယ်။ နားဆင်ပေးပါ။ ယိုနေခံမှာရော။ ကျေးဇူးပါဆိုင်။ ကျေးဇူးများတင်ပါတယ်။ နောက်ဆုံးပုဒ်အနေနဲ့ ကျွန်တော်မကြာခင်မှာထွက်ရှိထားတဲ့ ကျွန်တော်ရဲ့ နာမည်နဲ့လို့မရတဲ့ ဒီစီရီတွေက မျိုးလေးနဲ့လို့မရတဲ့သီချင်းလေး သီဆိုချင်ပါတယ်။ နားဆင်ပေးပါ။ Shakawn la wa sai, myu shayi shadan anlung hpe chyeju kaba sai. Matut na, myu shayi Ginreng Hkawn Nu a myit ra mahkawn hte bai shakawn shadan na re. Myit pyaw shana rai ba. Karai Kasang mi na du hkra n-gun jaw la ai yawng hpe, grai chyeju dum ai. Shawng nnan, Sumsawng Bang Woi nga Jubilee na mahkawn dingsa hpe shawng n-gun jaw la ai re. Bai chyeju kaba sai, matut nna, Seng Yin Ning a mahkawn hpe n-gun jaw mayu ai law. Chyeju kaba sai, matut na hpyi shawn da ai yungwi nsai ni hte rau, matut na shingwi shabyin lam gaw, shingwi shadang, lana naw sama anhte na re. Bai wa na, moi yungwi nsai hpe gaw, Maran Zau Hpawng dum nta masha ni kaw na, yawng madat hkam sha lu na matu nga nna, lu ja gumhpraw 2000 tup jaw bang let, hpyi shawn da rai nga ai. Bai na, salang Matau Ying Ting Ying kaw na mung, nbung zawn sha ngu ai yungwi nsen hpe e, salang Lanyaw Brang Mai dum nta masha ni hte poi sa ni yawng a matu nga nna, lu ja gumhpraw 500 jaw bang let hpyi shawn da re. Ya na zawn, mahkawn kumhpa hte alu jaw bang let hpyi shawn ya ai dum nta masha ni yawng a ntsa, Karai Kasang shaman ya ga, chyeju kaba sai. Shingwi shadang lana naw sama hpe lahpawk kaba dum let shagrau la ga law. Dai ngut ai hpang gaw, yungwi shadang la bu mu pran du a ten rai nga ai. Hello. Yawng, dum hkrai tsawmra law ma sai. Kari hpa na i? Hkristu hta hkrung ga tsawra ai nu wa hpunau, kaji kaba, jingban yawng hpe i, ngai ndai shara kaw na, du sa wa na, shangai wa na, hkye la Madu ma Yesu shaman chyeju yawng gaw yu hprat wa u ga, ngu na shawng nnan ngai shakram ai law. Rai jang, ngai hpun na i, ndai anhte du mare, du kahtawng, du mare ngu hpa majaw, du mare ngu ai, du kahtawng ngu hpa majaw, du kahtawng ngu, du salang ni de da wa ai, du salang ni nga ai mare kahtawng re majaw, du mare du kahtawng ngu nna i, shingte amying shamying shalat da re. Dai re majaw gaw, anhte a moi lai wa sai, anhte a kaji kawa ni galaw lai wa sai majaw, dai ni anhte ni nang ngai, na kashu kasha, nye kashu kasha n nga mu, ndai du mare ngu ai hpe, hkying htawng hpe dagraw ga, du hkra dagraw ga ngu na mung tsun mayu nngai re law. Rai yang, 50 ning Jubili poi masat Htingnu dingshawng ndai gaw ngai shang lawm lu majaw ngai grai kabu ai, kaja wa grai kabu ai. Ngai hpe jaw gaw, poi komiti, sub komiti ngu gaw na gaw n shaga ai. Rai tim, Sara Awng Wan, shi hku na ma saw kaji ai, ngai mung, n saw timung, ngai hpyi shawn na, ngai mahkawn na, ngu nna, n pyaw timung, grai pyaw gu madat la ya mari. Kadai kasha rai kun ngu ai mahkawn de shamai shapyaw dan yu law, shawng yang, grai chyeju kaba sai.